Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттахь иӀтикаф дихкина хилла, тӀаьхьа буьйсанаш ю, цу буьйсанашкахь. Цуьнан хӀусамнана Сафия бохуш йолу цуьнан хӀусамнана яц, буьйсанна юккъехь и йогӀу, и волчу маьждиге, цуьнан зиярт деш, и муха ву олуш. Сафия хьа а йогӀий, Делан Элчанца цхьаьна къамелаш деш а Ӏийна, юха дӀайоьдучу заман чохь Делан Элчано дӀаюьгу иза, провожать олу вай, Делан Элчано провожать йо-кх иза. Цуьнан хӀусамнана ю иза. Иза а эцна пайхамар дӀавоьдуш хуьлу-кх, буьйса юкъа ю. Иза а эцна пайхамар дӀавоьдуш хуьлу, оцу моментехь ансаршах волу ши стаг вац, и шиъ хьавогӀуш хуьлу. Юха оцу шина стаге Делан Элчанах бӀаьрг кхета, зуда ю, буьйса юкъахь ду, зуда ю, уллехь Делан Элча ву. ТӀаккха оцу шина ансаршах шинна бӀаьрг кхета Делан Элчанах. ТӀаккха «وأسرعا في المشي» боху, сиха дӀавахара и шиъ боху, пайхамарна тӀе ца вогӀуш, дӀавахана-кх, ладогӀа. А Делан Элчано хӀун аьлла хьан, Ӏалайхиссалату вассалам: «على رسلكما», собар де аьлла. ХӀара шина уллехь зуда юй аьлла, шен хӀусамнана Сафия юй аьлла. Оцу царна дагадогӀуниг дарий, цунах догӀуна уьш ларбеш ву иза. Ойла ца белла. «هذه صفية», аьлла, хӀара шина уллехь зуда юй аьлла, шен хӀусамнана Сафия ю шуна аьлла. А вукхуш-м хӀун аьлла? «سبحان الله، يا رسول الله», аьлла, шайна хьоьца вон моттарх тхо Дала лардойла, оцу меттехь Делан Элчано аьлла, хӀан, и дац ша дуьйцург аьлла. ШайтӀано хӀун а дагатосу аьлла. А хӀун аьлла цо? Ша кхоьруш ву аьлла. Ша кхеравеллера аьлла, цо шу шиннан даг чу хӀума тасар. Цундела шу шинна хоуьйтуш вара ша, хӀара мила ю. Ойла ца белла. Ойла ца белла. Делан Элча воллушехь, нехан мнение яц ларйина-кх цо. Делан Элча вац и, Ӏалайхиссалату вассалам. Всё равно нехан мнение яц и ларйина-кх цо. Вай ца оьшу боху и ларъян. Дера оьшу. Наха олург лардан деза, Дала бохург лардан деза. Дала вай декъал дойла.